Betsührübo nüsa alala kilim arü limatsü thakhiungchoh. Tüsho khihni mutuklode ha kinrü rümbah lomi sheak akhinashu thsüde khia mükheahshihchoh. Lomi sheak akhuhbe ching class 10 tüsho class 12 exam yukpü lakhi thsungkheaknü mükheahshihchoh. Nagaland Board of School Education hode khikam class 10 tüsho class 12 ching exam thrürübo mürangpü khüh khürü khüh COVID-19 positive test thsükhitbah exam müthrükok de thsülasho arübo thsungkheaknü exam reappear thsüpü allowed alabah de tha mükheahshihdo. Tüsho Nagaland Board of School Education yo notification ching thakhi ju akhirübo mürangpü khüh khürü khüh COVID-19 test thsüde exam müthrükok de thsülasho tüsho api ju COVID-19 test thsübah she negative report arü lasho api exam ching allowed labah de thado. Tüsho COVID-19 positive candidatebo test thsübah she ashulim negative report arübah lasho aning alakhi subjectbo ching exam ching api ju athrüshihbah de thado. Thalashe hoju she Government of Nagaland kilimnü medical certified ju lubah negative report jihbah dunglim lang api ju püpürü aning alakhi subjectbo ching allowed alabah de thiyusheak ching tha mükheahshihdo. Class 10 tüsho class 12 ching exam thrüpü larü khürü khüh kheak COVID-19 related haruk labah lasho arü thsungkheaknü Centre Superintendent hode classroom püsüde arrangement thsübah arübo ju püsüde SOP yakzan maintain thsüde exam thrüshihpü mükheahshihdo. Tüsho akhirübo COVID-19 test thsübah negative report arübo thsungkheaknü exam nimungbo ju ashulim notice ching ajihbah de thado. Tüsho arübo thsungkheaknü feebo ju tümü release mülade labah de thado. Tüsho akhirü mürangpü khüh khürü khüh COVID-19 test thsübah negative report arüde api exam thrülobah lasho officially apply thsüshihpü mükheahshihdo. Application form lung ajakde admit card yo photocopy ju she lubah le Centre Superintendent of Examination, Class 10 and Class 12, 2022 via email chingnü hoju apply thsüshihpü mükheahshihdo. Email ju nagalandboard@gmail.com. Tüsho class 10 examination thsungkheaknü application ju khikam March khinu date 29 aboküpnü submit thsang de thachoh. Tüsho class 12 examination thsungkheaknü application form ju khikam April khinu date 6 aboküpnü submit thsang de notice ching thado. Tüsho Nagaland Board of School Education kilimnü Centre Superintendent tüsho Head of the Institute alala kilim akhirübo kilim ha thiyusheak ju nanade thakhiungshihpü mükheahshihdo. Tüsho khikam thsungkheaknü akhirübo class 10 tüsho class 12 ching examination thrürübo debrief müthsüpü thsungkheaknü ha ju kim khülang thsungkheaknü akeakhikhi lah de thado. Tüsho Nagaland Board of School Education chingnü hashe thachoh, khikam thsungkheaknü class 10 tüsho class 12 examination ju sorkar kilimnü alubah tüsho examination ching standard operating procedure ju strictly yinüpü mükheahshihdo. Tüsho 15 kipü thsüde Sumi Hoho Gold Cup Tournament ju Suruhoto Town under Zunheboto District ching PHED Minister Jacob Zhimomi api ju handobuh jiyokde jin nimungnü tournament tankihdo. Tüsho Gold Cup atanki münchi ching PHED Minister Jacob Zhimomi apinü ha thado, shimrü athanükzüngbonüshe jokthülakhi ching müngühlim sühzahde arükhi thsungkheaknü asühpü yu thayukdo. Tüsho münchim ching yo handobuhnü hashe thado, Nagarü tsührübo ahihkhühnü government job ngükhi ju lang mülu atsüde sangdung lakakpü option lubah lachoh, thalashe apinü thakhi ju hoju a misconception khülang a, ha hode mulongkeang ching asümünim arüchoh de thachoh. Thrünpuhnü isa kilim pu longlong thsambah zojihdo, hoju ayannü isa sangdung lakok lah de apinü ha khide adungto thado. Tüsho World Hearing Day münchi under the theme To Hear for Life, Listen to Care, Government Middle School, Alimbang Ward, Mokokchung ching March khinu date 3 nimung observe thsüde ludo. Tüsho münchi luchoki class A nü lubah class 2 khiungde akhirübo total 303 ju nükün müsode larübo thsungkheaknü screening thsüdo. Tüsho 303 bolungnü akhirü 21 ju a wax problem ah de thachoh. Tüsho mihtsürü tuku ju hearing losses jurübo ju khide nanade nükün check up thsüdo. Tüsho mihtsürü 12 ju a audiometry ching hearing test thsüdo. Tüsho mihtsürü thuruk ju a screening thsüchokinü wax ju remove thsüdo. Tüsho arü kheak thakhi ju NHAK review yungsho follow up thsangde thado. Tüsho nükün mütsürübo sherübo ju treatment lupü thsüde lakheanü arü alala kilim akeangnü Molly chamajihdo de mükheahshihdo. Tüsho Bhagalpur, Bihar ching illegally firecracker manufacture thsüde lapung thiyam khülang ching ajokbe müküpde jokhi hode mihtsürü thürü shedo tüsho mihtsürü ahihkhüh yuribah lah de thachoh. Tüsho massive explosion blast thsükhi chingnü yuri alarübo ju kheakü hospital ching treatment thsüde lah. Tüsho thiyusheak ching thakhi ayin junü bomb blast thsükhinü building mahsam ju thsümünimdo de thachoh. Tüsho bomb blast thsükhi dang ching rescue operation yukdo, arünü bomb blast thsükhi ju exactly tümü küchingnü blast thsükheanü hoju mütsanpü thsungkheak launch thsüdo de thado. Tüsho khihni Peshawar Mosque Pakistan lomi ching tamkhüntamnüde lachoki kim ching mosque alunglim biang bomb blast thsükhi ching mihtsürü samrü shedo tüsho mihtsürü thünim yurido. Tüsho Capital City Police Officer Peshawar Ijaz Hassan apinü report jihkhi ayannü bomb blast thsükhi ju Kisa Kwani Bazar area phünide mosque ching dünjido de thachoh. Tüsho atanki report ching thakhi ayannü attacker mihtsürü mahne junü mosque de thachoh, arü Muslimrü arüngyam ching azahbah khide mürangde lakheah. Tüsho ju ching police officer present duty thsü lakhi api kheak kipdo. Tüsho mosque ching kibachihkhi dünjibah dunglim lang ashulim ju bomb blast thsüdo de thado. Tüsho khihni Hindustan Times yusheak ching 12 kingbah minute 40 tsokhi kim ching thakhi ju Europe biggest nuclear plant bede Russiabonü kiochihkhi dünjibah dunglim Prime Minister of Canada Justin Trudeau apinü Thursday nimung Russiarübo kheak arü thsüde thakhi ju Ukraine lomi ching Zaporizhzhia nuclear power plant phünide military activities lakhi alala ju immediately akheam thsang de thado. Tüsho emergency servicesbonü thakhi ju Ukraine lomi ching lakhi Europe largest nuclear plant ju Russianrübonü kiochihde lakhinü thsümünimdo de thado. Tüsho Ukrainian President Volodymyr Zelensky apinü thakhi ju Russia bonungrübonü nuclear power plant ju bede kibah dunglim apinü USA, Britain, European Union tüsho International Atomic Energy Agencies harü kilim nuclear disaster dünkheak mükheahshihdo. Tümüde küyimki nuclear bomb yihnübanü alomi ching Third World War ju nanade tankihbah labah de thachoh. Tüsho Ukrainian capital Kyiv ching isa India mihtsürü khülang akhirü yurido de Minister of State for Civil Aviation VK Singh apinü Friday nimung report thsüdo. Tüsho thiyusheak ching thakhi ayannü Minister of State for Civil Aviation VK Singh api ju kheakü Poland ching la isa India mihtsürübo Ukraine lomi chingnü evacuation thsüpü thsungkheak api rhimode lah de thado. Tüsho Ukrainian Western arülung ching lakhi Romania, Hungary tüsho Poland harü arülung chingnü special flight hode isa India citizen mihtsürübo ju evacuating thsüde lah de thado. Tüsho 15 kibah edition Jaipur Literature Festival ju khikam March khinu date 5nü rümbah March khinu date 14 khiungde alubah. Tüsho festival yo organizerbonü ha thachoh, arünü festival yo topicbo ju including Ukraine-Russia conflicts, climate change tüsho New World Order harübo ju cover thsüde festival alubah de mükheahshihdo. Tüsho Jaipur Literature Festival yo münchi ju a City Hotel Clarks Amber ching India ching lakhi thiyutha 15 chingnü alubah thsüdo. Khihni thsungkheaknü lomisheak halang labah, atanki chingnü akheam khiungde lomisheak anidarkhi makshe nüsa alala Thrünpuhnü müngühshang. Tüsho aningkhi thiyusheakbo mutuklode isanü shide apsülim solobuh thsande de hanlang akheam thsüde tamkhünshihchoh. Makshe arü lim atsü.